Emang kupulung kapangga wazak langmani duwariwo halak buwai tonggana hamjakmani wayengo nana khiliwi tonggana hamjakma phunugui hamjakma rwlanggui ano yakari ta kwlangdi kubui hamjakma ba abono si hino je borokno nung kubui khabai na hamjago tei nungbono kmanani bo onekno kijisago rwlang damano ba nunglogi ano langma tongsak ruwiman khese romdi ani yakno ruwiman de hingkele tarom di nangani yakno nashingi tongano kubui hamjakma te kubui logi songno ang thiasak ni bagino hamjakma kubui abono si hingjago je logi songhane mungkai thiasak logi runaino kubui hamjakma ba azora se shini mungjago je jorawo nangjotoni slai nini hamjakma borongno nangkuko hamjakma kubui khakupulung nono ruwana ang narak damana nangani hamjakmano tono jamana nangani hamjakmano thiasak ni bagai nini khawo judi shenang maya angi thangka hingke shawi rudi ano nung khupang thangno piaba ta subai di nangani khano ta thangdi nangani khabai hamjakma tatal ani khawo nini bagaya hamjakma kubui ani khawo nini bagashi kubui hamjakma nono rubanu hamjakma ni halogo nono boi tongmanu logi shangnono hone chongai namani ang khani khasuksa hani nono khani logi shong senamani ang imang da angkha mukthang da angkha soyuman liya kono fano nang hailogi shong manani anibo onek no kapal kaham angna hamjakma kubui abono si hinjago je borok nono nini khano nai no hamjago makhangba onek no nachuk tongo fiaba khanai thongmanani onek no thugo kubui hamjakma no hamjakna eba mana muchungke bakhano nai se hamjagi je borok nono bini makhangnai thuk ngai kaham kok shi tongo fiaba bini bakhake onek hamya te bini wansuk nungko onek hamya bini thaniwo hangka hingke nung a borok bai kahamke halok bobui kaham kringke tongnani onek no kuthuk ngai